Nussevel. Il diember da utschals ed insects va anavos sigl entir mund. Igl unviern, cur ch'jeu entscheiv mia retscherca e cur ch'jeu vard or da feniastra, mi pari ch'ei vegli aunc utschals e da stad insects. Co statti ussa veramein el Grischun cun utschals ed insects, quests animalets che dattan il soundtrack a nossa vita? Quai less jeu saver e per cattar ora ei vegn a visitar iert che sa gira mai dapli. A quai di reminent in picharel, a quai in carduner. Permavera ei aunc buc mo il sulai ha puspei dapli forza. I tanscha per carmalar nanavant las furmiclas cotschnas da gold. Die können auch ein bisschen auf Stabilität schneiden. Rest abhauen. Ja. Quellas vivan qua en Val Alvra al pro dils tscharners. Jau sai accumpagnar els cur ch'els vardan cun dus biologs sco ins savess mantener la biodiversitad qua. Also mir geht es darum, dass man vor allem die untersten 3 Meter, sage ich jetzt einmal, kann erhalten kann. Im Herbst sehen sie schön aus. Ja, ja, also es sind schöne Bäume, von dem her. Ja. Weißt du, sie sind auch schnell in dieser Dicke. In 40 Jahren sind die so dick. Ja. Und es ist so weiches Holz, du hast sofort Spechte drin. Il Risch Tscharner ed il ses fegl Gian Risch han schon luvrar ora in project per tagliar chajas qua. Enzatgi ein ora ils grands pigns, che dattan bler umbriva, portan er buca bler. Aschia ein po chaglias tier ora, aschia anavos, aschia far un po finezzan. La glieud vezza nus mess ils tractors a quei qua viz gnanc sche nus fagiain. Sche fagiain, lu disturbi qua la glieud piuttost. Che fan quels ussa puspei a dasperas, dasperas fagiain insatgi bien. Er per nus, buca me per buca me pils pils animals e pi tuts ils auters, er per nus. Mo er pils animals. Vul dar ch'ils pros creschan buc aint qua. Es ist nicht ein grundsätzliches Thema, dass alle Insekten oder alle Vögel seltener werden, aber es sind spezielle Artengruppen und gerade Arten vom traditionell genutzten Kulturland, die weniger werden, und denen müssen wir unter die Arme greifen. Also ist das eigentlich hure poc, cioè quels ein bler meglier, oder? A quei schon interessant, nus han gnü granda influenza sulla natura, nus viven in la natura. Also schi's fagiai nuot, resti buca sco ier, lu cresce adina dapli aint e dapli. Also enzacura stos far enzatgei puspei per mantener quei ch'ei. Schon schon ich kann nicht mehr pli Goldner. Das wäre wichtig, dass man da auch, gerade für Falter, Heuschrecken, dass man da eine Verbindung hätte. Siehst, wir sind etwa mal gar nicht so weit voneinander weg. Nein, also das sehe ich immer wieder. So blöd sind die Bauern gar nicht. Ja. Aber ich habe nur einen gefunden. Ed il pur ei jau er vegn oz gest aunc empriu enzatgi. Ah, der tupft da. Quei tatg alv ei nov d'ina tschittabula. Die muss man sicher erhalten, die kann man jetzt zurücknehmen. Zurücknehmen und Ja. Also so mit gesundem Menschenverstand, oder? Ja. Ils purs han eir savevan be meglier, du, se sainza ah, cun simpla roba far ün haufen bun. Aschia sainza qua quasi far ün po gidar la natura, ils insects, schi schi vegn bun, ja. Schi dat far dar üna chance da quels, ja. Dar ina chance, il paradox mo quai munta prender enta maun la resgia da motor. Igl ei in pèr andas pli tard che ha entopi il biolog Marcel Züger vid la lavur. El fa buca mei project vid la mesa da biro, el fa era la lavur a maun. Heckenpflege ist immer eine Gratwanderung zwischen man macht zu wenig, dann wächst sie einem über den Kopf und verliert ihre ökologische Funktion. Und man macht zu viel, dass man Kahlschlag macht und eigentlich die, gerade die wertvollen Sträucher, die dichten Dornensträucher verloren gehen. Chajas vezzan forsa or bi per il gil, mo per la biodiversitad, per blers insects ed utschals seigi spert memia spess. A cur che las chajas seigien aschi spessas sco qua, seigi sutaint mai pli desiert. Utschals ed insects drovien spazis aviarts, chajas bassas, chajas aultas, un po da tut. Il stadi sustegna di reminent talas mesiras per la biodiversitad mintg'onn cun 400 milliuns francs. Ed allura vai cun in spert, tut vegn anavant. La cua cotschna d'iert es sco minch'on turnada. Mo quest on vains anc in giast special, in cot da matg. Anzanau ei sid dalla Sahara al passantò igl unviern. Cattar in partenari qua sarà per el, schi bial sco li, gnanca schi simpel, perche mez pli enturn 250 perins datti en Svizra. Ed il mies viedi va anavant. Mia proxima staziun è Bever. Und jetzt mal, also das lohnt sich, die Alluvionen immer wieder ein bisschen abzusuchen. Dort ist schon, hast du gesehen, wo es sandig ist? Ja, ich habe. Hast du nicht? Ich habe, ja. Patrick? Ein Regenpfeifer. He? Ils piviers enquiran els. David Jenny enconuscha bain ils piviers che vivan qua. Jetzt ist gerade das Büschli dort links. Ed el dat oz anavant sia savida als collavuraturs dil nov biro dalla staziun ornitologica Sempach a Cuira. Jetzt gerade hier im Oberengadin, Samade, dann Pontresina, oben da Bernina, es sind sicher gegen 20 Pärchen, oder? Und das ist etwa ein Fünftel vom ganzen Brutvogelbestand von der Schweiz, ist da im Oberengadin, oder? A qua san ei puspei viver perquai ch'igl En ei vegnì renaturau. Il flum ch'era avant paucs onns anc in canal stretg ha ussa puspei ina riva natirala. Er auters utschals profiteschan. Mo sempel ei buc, pertgei er qua viva glieud e procura per disturbis tar ils piviers. Quels mettan lur ovs numnadamein semplamein giun tiara, senza gnieu. Pastgaders ner turists che fan in picnic destrueschan lur cuvis senza ch'i sentan. Ich denke, es hat überall Nutzungskonflikte oder Herausforderungen, wo halt die einen haben eher ihre Schwerpunkte in einem anderen Bereich und wir haben vielleicht dann eher den Schwerpunkt in Lebensraum schützen oder fördern und dort geht es auch darum, zum Kompromiss finden. Bever, per me in bun exaimpel che mussa ch'igl agir da nus ha in'influenza e schliet, mo era ei bien. Dentant ei vegn permavera sco ei s'oda, tut ei en flur. Il mund ei plein colurs e schivlem magizem a nova vita. Sai sil cuolm dalla muntogna da Schons ei la natira aunc buca gest aschi liunsch. Quant topi Erika Nicca per la savundia. Er oz ei la sin vaia pils utschals, pils utschals che vivan eis pros. Quels utschals fetschan ad els er ils pli bler quitos. Ed er schi vezi qua or suenter idilla, er schi vegi per exempel anc cots selvadis, l'idilla ei sut squitsch. Jetzt sind wir hier am Wiesenbrüter-Quartier auf einem bestimmten Abschnitt. Das heisst, ich laufe jetzt hier einen vorbestimmten Weg durch und höre, was ich für Vögel höre oder was ich sehe. Braunkehle, Feldlerchen oder Baumpieper. Eigentlich auf diesen drei Auf die drei haben wir den Fokus. Tun die aufschreiben, ob sie singen, ob ich sie sehe, ob ich verschiedene gleichzeitig höre. Und bin jetzt dann etwa 3 Stunden unterwegs, bis ich meine Route fertig habe. Da ist wieder eine. Ina lodola da pro. Per cantar sgolan ils mascals saja tschiel. Wiesenbrüter sind eigentlich ursprünglich weit verbreitet in der Schweiz und im Mittelland ziemlich verschwunden, weil sie ihre Brut in den Wiesen nicht mehr aufbringen können, weil man dort eigentlich früher mäht, als ihre Jungen pflücken sind. Und hier bei uns im Berggebiet, so ab 1500 Meter, ist so, haben wir noch viel, ist ein Rückzugsgebiet für die Vögel. Qua hai anc pros maigers, pros cun bleras sorts da flurs cun blers insects. Qua san er anc las lodolas da pro viver, far ils gnieus ils pros e trer sai ils pigns. Also insgesamt ist sie als gefährdet eingestuft auf der roten Liste. Also es geht ihr nicht so gut, weil sie einfach Lebensraum verliert. Also der Mensch nimmt einerseits durch Bebauung von Gebieten und andererseits durch Intensivierung von der Nutzung der Feldlerche den Raum weg. Anc in ecosistem pli u meins intact, cun bleras sorts da animals e da plantas che dependan tuts in da l'auter. Mo gest qua planiseschan ils purs da far ina miglioraziun, metter ensemen ils pros, far vaias pli ladas ed er vaias novas. Bleras da las structuras pintgas creschidas savessan aschia svanir. Melioration tut wie ja, Wege auch ausbauen. Es wird möglich, um vielleicht Flächen einfacher bewirtschaften, weil man die Wege dorthin besser macht. Es gibt größere Parzellen. Demzufolge wird man vielleicht mehr auf das Mal mähen. Und es kann sein, dass die Gefahr ist, dass man intensiver bewirtschaftet, weil man einen leichteren Zugang hat. Das ist eigentlich wie so ein bisschen die Ängste, die wir im Hinterkopf haben. Vielleicht ist es dann schlussendlich gar nicht so schlimm, aber jetzt habe ich das Gefühl, es ist so schön und so ein Kraftort dort oben, dass mir das wehtut, wenn es Veränderungen gibt. Midadas. Il chavazzin per ina pintga clamra. Els, ils scrivels eran ils onns 70-80 prest svanids pervi d'ina midada vaiter l'agricultura intensiva cun pesticids. Ils davos decennis ina puspè turnos, er pervi d'ina midada scumonds da pesticids. Equiliber seigi en la natira l'excepziun vegli gie enzenaua midadas la regla. Mo anavos dalla meglioraziun si cuolm dalla Val Schons. Jau s'inscuntr cun quels che fan la meglioraziun. Ingenier Gieri Luzzi, il bab dallas meglioraziuns el Grischun, a Martin Bundi, responsabel dil cantun. Els dus respundan allas temas da Erika Nicca. Also posso so schi qua. Also che sind tuccas meglier ils da pli pocas parcellas is pusan, pli simpel da cultivar. Quei è un prim intent. Al seri è un grand intent da migliurar las vallas. Ed insumma seigien meglieraziuns oz tut enzatgei auter che aunc avant onns. Oz il gi per mintga project sto gnir elaborau in rapport ecologic, manau tras ina examinaziun ecologica, a quei segir quei che semidau ils davos decennis. Oz ha igl ambient segir tut in'autra impurtonza che quei che l'aveva aunc avon decennis. Il plant va fatg in pareri, en quei pareri agn che muntada che las insectas e che muntada che ils utschels han en quella contrada quasi. Ad ensem cul parc Bevrign van se risguardò quei aschi lien sco pusseivel. Il spazi da viver dallas Lodolas ei menzionau el project. Las tschernaias, ils urs dils pros, ils cunfins BCCS duessi dar anavant, semplamein per las novas parcellas. Ascheia laschi per gnir davent da miez fenadur. Ed aschia stoccan er buca ver tema che vegni cultivau pli intensiv. Ina gronda part dil territori ei schurmiaus. Quei ei territoris maghers, praus maghers, a quels han sowieso ina ina restricziun da cultivaziun, aschia che la intensivaziun in quei territori vegn ad esser minima. I mulman il contrari cas culla culla meglioraziun vegn suenter fixò qui. cun servituts ch'ins ha buc fatg gest ch'in vut pli entochen oz, sco jeu sto entochen oz. Uss sto la libertad sto un po pli gronda che suenter forza, aber per la cuntrada sco tala, per la ecologia vessi da midar nuot. Dentant i vegn stad, i tains da vita cumplagna, i ha insects en abundanza, i nutrimaint per trer sai utschals. Mincha flur è occupada, il mund è plain da insects, mi pari. Sen che sulai va giau, ve jau fatg giau cun Jürg Schmid. El sa tant da tschitabulas sco paucs oters en Svizra. Sin quella lu metta cheu reit surenvi. Aschia che quei stat. Navon 100% da las tschittas nossa cuntrada ein tschittas da notg. Da quellas 90% è pli bia che la mesadad aunc tschittas pintgas. Quellas ein fetg interessantas. Da, da quellas san ins è pauc tochen uss, dalla biologia no, a quei quei che interessescha mei. El cun oters scienzios è gnì envidò di Parc Natiral Bavregn per cattar or sco ei stat culs insects el parc. Mo dir sco ei stetti propi, seigi gnanc aschi sempel. En la Svizra datti forse, jeu sai buc, tschunconta persunas che van regularmein suenter, also scientificamein suenter tschittas. A quei tongia buc, se vain buc dà veramain datas fermas in, del svilup. No. Dall'impressiun gess jau tier nus el Grischun eisi buc dramatic, il digren ei buc dramatic. Aber ei clar la pressiun del svilup, seigi quei dell'agricultura e del turism, ni da baghegiar vias, da baghegiar casas, quei clar, quei pren naven biotops ideals dellas tschittas, quei ei, quei ei clar, quei vezz'ins senza ch'ins sto mesirar, quei ei Ils insects fetschan er buca simpel da observar els, perche i detti er qua strusch in equiliber, i detti adina puspei midadas. La buccaraglia seigi in bun exaimpel. Avant onns derasada, blers onns svanida, ad ussa puspei qua. Das ist eine Wildkella. Da no. A tut vo mi buca secondo di midamaint di clima. Quei devi è schon pli baul. Nus vein gliestas da 1880, nua che nus vevan spezias che nus anflavan buc pli 1940. A quels vegnevan puspei 1970. Also quei è ina fluctuaziun né da certas sorts. Allora eisi grev da da dir quei vegn ussa pervia da quei. Ja, den habe ich auch. Das ist, der ist ein, ein, ein Ancylis auf Weide. A quai seigi ina sfinx di liguster gil. Ilas duas la notg all'aria plain d'insects. L'otra damaun puspei en la medema spunda sut Lon en Val Schons. Eu per exempel schi bau. Ja. Oz less Jürg Schmid vurdar tge che ha denturn segì. Schia. Lu san ins controllar tge che ei, e lu schar puspei sgular naven el. Tier nus el Grischun ei la natira schon sin gronda sin, sin grond spazi aunc intacta. A quei ston ins eigi, quei astg'ins eigi, ins astga esser loschs sin quei. Ed quei ei in'attracziun da nies cantun, da nossa cuntrada, che l'entira sa aunc purtar praus sco cheu. Quei, jeu sai da da glieud da tiara tudestga che vegnan si e din, sie haben hier noch Blumenwiesen. Quei che fa tema piuttosto è per exempel las paleus. En mia giuventetgna devi en entginas vischnauncas bia bia paleus. Quels ein tut svanidas, tut. tuttas. Quei vegn schigentau ora aunc ussa. Sche mon sin in'alp vezens in pign, ina pintga paleu bellezia. L'auter onn eisi schon leu in, ina pintga maschina che metta si, fa che quell'aua va naven. Ad in onn pli tard eisi schon ghella leu, a dus onns vezza sco sche fuss mai stada ina paleu. A quei ei pintgas zonas, quei ei buc ina, in, in, ina gronda paleu, quei ei mo ina pintga, aber quei, quei svanescha dad in onn a l'auter, quei, quei è donn, quei fa, fa mal al cor, sch'ins vezza quei. Sche ti vul mussar in Apollo da tier. Ja. Quei è ina, ina spezia protegida ell'entira Europa. Ja. Tier nus vegn leu ualti savens ella muntogna, aschia. Lu astgins puspei schar sgular el. Ja. Also scola naven. Also se se ein ora fain ina fuorma, fain in cor per per laschar inavo pels insects. Quei Armonia net, pura Tschlin. Ad el gen er ils insects a cor. Pi sias salips lasch'el anavos in toc di pro cur ch'el sajel. Semplamein spitga sei er igl entir pro, mobein schar anavos in toc per ser quel pli tard. Per ch'ils insects ed auters animalets vegien anc da meglier ad in lia schurmegiar, quei l'ideia. La Pro Natura ha pressai quell'ideia ha fatg landeror ina concurrenza. Sch'in vezza uonn tocs pros buca seies, ei quei buca perquei ch'ils purs eran memia dreis da seier, mobein per gidar ils insects. Da quei project che duess gidar ils insects lessi saver dapli. Si sais s'inscuntra Monica Jung, la responsabla dalla Pro Natura, cun in pur che ha er schon anavos a schen rest, buca seia. Und den sieht man da viel. Das ist die rote Kühlenschrecke und die hat da vorne bei den Fühlern so einen weißen Punkt. Sollen wir so noch mal schauen, ob man die, die kleine Goldschrecke findet oder einen Warzenbeissen. Schau, da ist einer. Früher sind hat es viel kleinräumigere Parzellen gegeben und man ist weniger schnell mit Maien gewesen, dadurch, dass man nicht so effiziente Maschinen hatte. Und darum ist eigentlich immer etwas gestanden. Also die Zeitspanne, wo bis alles gemeint war, ist viel grösser gewesen als heutzutage. Und darum hat es früher natürlicherweise wie immer stehende Vegetation gehabt. Und heute bei den grösseren Parzellen und beim schnelleren Mähen ist eigentlich der Rückzugsstreifen auch so wichtig geworden für die Insekten als Rückzugsort. Einander verreckst. Genau. Ha? Der andere hat auch ein bisschen Verdickung, gehabt, aber nicht Ja, so aber fest nicht und so nicht so extrem. mit den weißen Punkten. Genau. Ich glaube, es macht Sinn, mal schnell schauen, was alles irgendwo I cura pensa che per gidar ils insects. Ed er ils utschals dils pros survegnan agid. Jau sun da Sempach en il magazin dalla staziun ornitologica. Anc in vardi tier ad Erika Nicca, che gest vidi preparar in'exposiziun sur da utschals da pro. Genau. Der Stern wird auch angeleuchtet, ha, das stimmt. Jau ampiar, sch'ella seigi mai stancla da cumbatter pils utschals. Kampf hat keine Zukunft. Wir müssen schauen, dass wir zusammenarbeiten können. Wir müssen schauen, dass wir können Daten liefern und können belegen, was Sache ist und Lösungen vorschlagen und dass wir zusammen können diskutieren, was ist machbar, wo können wir vielleicht auch einen Kompromiss finden. Weil ohne Zusammenarbeiten kommen wir nicht zum Ziel. Prest ei atun. Il mes viedi ei a fin. E jeu vi empriu enzatgi. Gnanc pils profis ei sempel da dir sco ei va propi ad utschals ed insects. Mo jeu vi via ch'igl han amitgs da nus carstgauns. Iet che vardan dad els. Mo els drovan era amitgs, pertgei era Grischun in sut squitsch.